Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kita lagi pada hari Sabtu yang sungguh menenangkan ini. Okay, Alhamdulillah, syukur kepada Allah kerana ada jugalah sahabat-sahabat yang bertanya kenapa saya dah lama tak buat live ataupun saya tak berkongsi apa-apa maklumat dan sebagainya. Ya, jadi hari ini saya kira saya suka untuk bertemu dengan kawan-kawan semua, sahabat-sahabat di luar sana. Ya, dan sekarang ni saya sedang berada di Rest Sejahtera Center di mana saya baru saja menyelesaikan mengendalikan kes kaunseling di sini, dan beberapa minggu ni agak rasa penat juga, dan inilah antara salah satu cara untuk saya bersama dengan diri saya memberi ruang kepada diri saya ya untuk merasakan kerehatan sedikit. Okey. Jadi saya memilih pasir. Ya. Pasir ni sangat best bagi saya, antara modaliti yang sangat berkesan untuk membantu klien ataupun membantu diri saya yang berada dalam keadaan penat, ya, dalam keadaan kata orang tu emosi yang tiba-tiba datang menurun, ya, down, tak stable dan sebagainya. Jadi saya suka dengan pasir ni. Apa yang saya nak kongsikan hari ini berkaitan dengan self-care, ya. Bagaimana bila sebut self-care ini, saya tidak menjurus hanya kepada mereka yang berada dalam profession menolong, tetapi juga saya suka untuk berkongsi tentang self-care ini dengan semua sahabat-sahabat di luar sana. Sebab bagi saya self-care ini sangat penting, ya, sangat penting kepada diri kita. Sebab dalam kehidupan pastinya kita berhadapan dengan pelbagai masalah, okay? Pelbagai ujian, pelbagai cabaran, ya, yang memang kita tidak boleh menidakkan akan perkara itu, ya? Sebab kehidupan ini tidak dijanjikan dengan sesuatu yang mudah, tidak dijanjikan dengan sesuatu yang senang, ya? Tetapi kita melihat bagaimana cara kita melihat ujian-ujian itu, cabaran itu, kesusahan itu dan sebagainya. Jadi bila kita melihat sesuatu cabaran, kita berhadapan dengan sesuatu ujian, pastinya dia suka atau tidak suka, dia datang dengan perasaan. Perasaan sedih, ya, perasaan penat. Penat tu kadang-kadang pun kita boleh rasakan macam perasaan juga. Perasaan kita penat dengan hidup ni, ya, dan sebagainya. Bila sebut penat, ada kesedihan, ya, ada terkilan, okay? Ada rasa tak puas hati, ada rasa macam nak memberontak, ada rasa macam nak tumbuk, semua ada datang dekat situ dan menjadikan kehidupan kita penat, right? Dan bila berada dalam keadaan itu, saya juga antara individu yang takkan lari daripada perasaan-perasaan sedemikian, ya. Memandangkan kerjaya ataupun profession yang saya pilih ini adalah dalam hubungan membantu, menolong. Jadi bila sebut membantu, menolong ini bukanlah satu perkara yang mudah. Sebab bagi saya prinsip yang pertama, untuk kita bantu, untuk kita menolong orang, kita kena bantu dan menolong diri kita sendiri. Antara yang paling penting ialah dari aspek emosi, okay? Aspek perasaan-perasaan kita yang kadang-kadang kita juga diuji Allah, kita juga berhadapan dengan cabaran dalam kehidupan, dan pastinya datang dengan cabaran itu ialah perasaan-perasaan yang kebiasaannya yang kita tak selesa, yang kebiasaannya yang kita tak suka, okay? Yang kadang-kadang bila kita ada perasaan-perasaan itu, kita pendamkan. Dan kadang-kadang kalau ada perasaan-perasaan itu, kita nafikan, okay? Dan kalau boleh, tak nak fikirlah. Itu yang selalu kita cakap dengan mudah, dengan bahasa mudah, tak nak fikirlah, lantaklah, dan kita nak teruskan hidup macam tu. Tapi hakikatnya, perasaan-perasaan tu tak ke mana pun. Perasaan-perasaan tu malahan bila kita kata kita tak nak fikir, bila kita kata kita nak buang dia makin dekat menghantui hidup kita. Dan dia attach dengan kita, sangat dekat, sangat rapat, melekat, ya, dan menghantui setiap gerak-gerak tapak kaki kita, ke mana kita pergi. Kita nampak orang pun macam tu, kita nampak situasi berhadapan dengan sesuatu macam tu, dan kadang-kadang kita rasa macam terperangkap dalam dunia kita sendiri. Okay? Jadi bila keadaan-keadaan itu berlaku, apa yang penting yang pertama sekali berkaitan dengan self-care ini, ya, satu, saya selalu bercakap dengan diri saya. Bila satu ujian, satu keadaan yang mendatang, yang kadang-kadang saya pun tak mampu untuk solve the problem, saya tak ada apa-apa solution, ya,
Pertama sekali saya belajar, saya didik diri saya untuk menerima. Belajar untuk menerima dulu perasaan itu. Perasaan sedih, perasaan marah, kadang-kadang ada dendam, kadang-kadang ada tekilan ya. Kadang-kadang rasa seperti kita tidak dihargai. Saya terima dulu. Saya katakan pada diri saya, it's okay untuk ada rasa-rasa sedemikian. Untuk rasa marah, untuk rasa diri itu tak dipeduli, untuk rasa diri itu tak disayangi, it's okay. Untuk saya rasa itu semua kerana itu adalah hak saya sebagai manusia, sebagai hamba Allah. Namanya hamba, kita diuji dan ada ketikanya kita tak mampu pun nak melalui keadaan itu. Yang penting kita terima dulu. Yes, bagaimana nak menerima keadaan itu? Yang pertama sekali, apa ilmu yang saya dipinjamkan oleh Allah ini, saya apply kepada diri saya sendiri. Dengan ujian-ujian, dengan kesusahan ya, dengan banyak perkara yang berlaku dalam hidup ini, saya menggunakan modaliti seni sebagai salah satu cara untuk belajar menerima apa yang sedang berlaku dalam hidup. Ya, saya tak nak dia stuck. Perasaan sedih tu di sini, perasaan dendam tu di sini, perasaan marah tu di sini. Lama-lama dia bukan makin mengecil, tapi dia makin membesar. Bila sebut makin membesar, dia tidak langsung memberi apa-apa keupayaan kepada saya untuk bergerak. Malahan dia menyebabkan saya terkurung dalam perasaan-perasaan itu dan tidak membawa saya ke arah hala tuju yang sebenarnya sebagai seorang khalifah Allah. Dan lagi sebagai seorang kaunselor yang memang berhadapan dengan pelbagai isu dan permasalahan klien, tidak adil ya untuk saya menjadi seorang kaunselor yang dibebani dengan perasaan-perasaan saya sendiri yang saya tidak mampu, hinggakan saya tidak mampu untuk mengendalikan sesi dengan baik. Jadi antara perkara yang penting selain daripada menerima, saya didik diri saya untuk belajar meluahkan perasaan. Ya, bila sebut tentang belajar meluahkan perasaan ini, express your feelings, your emotion, bukan bermakna saya pula ada seorang manusia di depan saya dan mendengar apa yang saya luahkan. No. Kadang-kadang dalam hidup ni kita tidak bernasib baik ya, kita tak bertemu dengan individu yang boleh membantu kita. Ya, kalau sahabat-sahabat di luar sana ada rakan-rakan sebegini, alhamdulillah, syukur kepada Allah. Tapi mungkin at certain point, at certain time, kita tak jumpa pun manusia sedemikian. Jadi selain daripada manusia, luahan-luahan perasaan ini lebih bagus kalau kita mendekatkan diri dengan alam. Alam tidak pernah menolak kita. Nature tak pernah menolak kita. Malahan itu antara hikmah yang Allah jadikan alam ini di dunia. Contohnya pokok-pokok, gunung ganang, tasik, air, benda-benda yang seperti pasir di depan saya ni. Walaupun saya tak berkesempatan untuk kata orang tu pergi ke tepi pantai ya, dan sebagainya, saya bawa pasir tu di dalam bilik terapi saya. Dan ia adalah terapi alam yang membantu diri saya untuk jadi lebih relax ya, untuk jadi lebih tenang ya, dan melepaskan semua perasaan-perasaan itu pada alam. Okey? Jadi pasir ini bagi saya satu terapi atau perawatan diri, rawatan nurani yang sangat best. Ya. Jadi belajarlah untuk mendidik diri membuat luahan perasaan itu bukan kepada manusia tetapi kepada alam. Ya, dekatkan diri dengan alam. Dan bila kita berada dengan alam, kita nampak besarkan rasa kasih sayang Allah itu menerusi alam ini. Bagaimana kejadian alam. Lihat kepada daun-daun yang berguguran, ya, bunga-bunga yang mewangi. Okay? Mereka tidak pernah ada rasa berbandingan atau rasa iri hati dengan orang lain. Bila tiba masa untuk dia jatuh gugur, dia akan gugur dan dia akan ganti dengan bunga yang baru, daun yang baru ya. Dan sangat best ya, seolah-olah alam itu membisikkan pada kita, ya Allah, manusia bersyukur atas apa yang Allah akan berikan pada kita, nikmat ini. Ya, sesungguhnya manusia ini adalah sebaik-baik kejadian alam ya. Dan kadang-kadang kita sahaja yang tidak dapat menerima keadaan itu, yang kita kadang-kadang degil ya, menafikan takdir-takdir untuk kita yang telah pun Allah kurniakan pada kita. Jadi antara cara untuk kita self-care, bila sebut self-care ni bukan untuk satu bahagian saja tetapi secara holistik, secara emosinya, fizikalnya, kognitifnya, rohaninya, dan seluruh aspek kehidupan kita ya. Kita belajar yang pertama sekali menerima dulu.
Ya, hidup kita tak pernah sama, cerita kita tak pernah sama, biarpun temanya mungkin kegembiraan, temanya mungkin kesedihan, tapi plot cerita kita tak pernah sama. Okey? Dan watak-watak yang kita bawa pun berbeza, personaliti manusia tak pernahnya sama. Jadi kita belajar dulu untuk menerima keadaan itu, menerima diri kita sekaligus untuk membantu perluahan emosi dan perasaan kita bukan kepada manusia semata-mata tetapi kepada alam. Sayangi alam kita, sayangi apa yang ada di sekitaran kita, dengarkan, lihat, hayati, kata orang tu dengan perasaan kita yang sejujur-jujurnya, okey, dengan bau, okey, dan juga dengan rasa kita, sentuhan. InsyaAllah itu semua akan membantu kita untuk jadi lebih sayang kepada diri kita. Kita lebih bijak untuk, kata orang tu, mewarnai kehidupan kita dengan apa yang Allah kurniakan di sekeliling kita dan dalam diri kita. Jadi saya sampai situ dulu. Okay, selamat berhujung minggu dan jangan lupa untuk sayangi diri, baik dengan diri kita. Sayang, ini saja yang kita ada. Tak ada jual dekat tempat lain, okey? Tidak ada second hand value pun yang untuk kita dapat di luar sana. Jadi kita ini, inilah satu. Jadi buat yang terbaik, jadilah nombor satu untuk diri kita, bukan untuk bertanding dengan sesiapa, tapi untuk kebaikan kepada diri kita sendiri. Jadi dengan itu, kita jumpa lagi. Okey, anda dan saya berhak untuk kaya, bahagia dan berjaya dunia hingga akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye.